Nos a bishita awe diferente pier den cuadro di e maneho di stimula mas pesca na Aruba, yuda nos piscadornan. Nos a bay wak algun pier na Colony, na Savaneta y awe kinan na e pier di Nel tambe, na Barcadera, y wak con e estado dje piernan ta y wak kico nos mester haci pa trece nan den un status mas funcional, cu amplia pa mas espacio pa piscadornan por mara nan boto. Asina nos duna empuhe tambe na e sector di pesca na Aruba, yuda nos piscadornan. Y mi ta kere tin cu lihe nos por trece cambio positivo den e landscape pa e piscadornan di Aruba. Estoy contento di por awe wak e facilidadnan, papia cu esnan cu ta haci uso di e piernan y wak cu mi mesun wowo kico ta e necesidad y den ki time frame nos por logra esaki. Pero mi ta kere pa e aña aki nos mester por bin cu algun mehoracionnan concreto, drecha algun pier, pa asina e sector di pesca tambe haya e sosten di gobierno cu e merece, yudando asina ki pa e grupo aki tin nan ofishi, nan entrada sigura y tambe nos contribui na aspecto di seguridad di cuminda, mas piscadornan activo, mas pesca local, cu ta beneficio di nos tur. Si, riba invitacion di minister pa inspecciona e piernan cu tin necesidad di ampliacion. E un parti di mantencion regular di piernan, tanto Santa Rosa como Centro di Pesca di Curaray semper ta envolvi. Y e minister nobo cu a tuma cartera ta interesa pa con e por aporta tanto financieramente, pero tambe cu logistica di e lugar na tereno cu esey pa asina nan trece mehoracion den e sector aki, sector primario di pesca, cu ta sumamente importante y unda ta pone accion tras di palabra. Anto, bishita varios pier cu a wordo drecha recien, pero tambe algun cu mester di un empuhe grandi awor cu nan pa pone nan na standard nan, na norma nan cu nos ta desea pa piscamento di Aruba.